أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وبارك على سيد الخلق أجمعين محمد وآله الطاهرين. Musiɓɓe duhiiɓe e suddiiɓe, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗen juula du'anoo Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe e sahaabankeeɓe maɓɓe tedduɓe ɓen, e kala ɓen yanganiiɓe Lislaamu on haa ɲande darngal dari. En salmina musiɓɓe ɓen fow nokku kala ka ɓe woni. Salminaangu Lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، ولا جعله الله آخر العهد لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. Musiɓɓe julɓe, wano anndirɗen non, hiɗen fewndi e ɲalɗi sunnu e nduu lewru jombente ɗoo, lewru ndu tawi masiibo mawngo heɓii ɗun zurriya Nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ɗun non ko Imaamul Huseyn alayhi salam, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabankeeɓe maɓɓe ɓen, e ndee nokkuure wi'eteende Karbala, ɲande 10 jombente. Haray ko ɗun waɗi tuma kala nde ɗun ɗoo hewtiti, hitaande bee e kala nokkuure e leydi Allaahu ndin, kala ka tawɗo giɗo Nelaaɗo Alla e ɓeynguure maɓɓe nden hino woodaa e hoore leydi ndin, ɓe tumbondiray, ɓe yewtay ko yowondiri e fii Imaamul Huseyn alayhi salam, e ko yaltini ɓe, ko honɗun woni sabu haa kaɲun Imaamul Huseyn ɓe immii, ko honɗun woni ko dartini ɓe laamu ngun fewndo on tuma, ko ɗun woni Yaziid e wondiɓɓe makko ɓen. Ko fii honɗun woni ko imaamu on immanii, ko honɗun woni ko sahindini ɓe e konguɗi maɓɓe ko ɓe yewti e hakkunde immagol maɓɓe haa ɓe sahindineede? Haray e nder nduu lewru ɗoo, hiɗen barkinoroo e ɗii saa'iiji ɗoo, wurniten wonkiiji meɗen, annditen kon ko feƴƴi e ɓeynguure Nelaaɗo nden Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e satteende e ko rewi e maɓɓe e hoore tooɲe. Ko ɗun waɗi hitaande bee hiɗen heyɗintina ko ko wi'etee ɗoo ahadi ndin, hiɗen heyɗintina giggol tabitugol wondude e Nelaaɗo Alla Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, e wondude e ɓeynguure maɓɓe nden, nde tawde ko ɗun woni yamiroore Alqur'aana on. Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe yanganike oo Islaam giba duuɓi 23, hiɓe yottinde Islaamu on haa ɓe ɓurti, hiɓe yottinde e ngurndan maɓɓe ɗan, hay ɲande wootere ɓe dartaaki, jemma e ɲalorma, bimbi e kiikiiɗe. Alqur'aana holli en wonde Annabaaɓe ɓen fow, si ɓe arii, ɓe lanndoto kañum wondiɓɓe maɓɓe ɓen. Hino ari ka Suuratul Anbiyaa, "قل ما سألتكم من أجر فهو منكم." Kala ko mi lanndii on e moƴƴere e njoddi, haray ko fii mooɗon. Annabaaɓe ɓen fow, ɓe lanndoto ɗun ɗoo. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allaahu on yamiri ɓe yo ɓe hollu mofte maɓɓe nden, wonndema, "قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى." Nelaaɗo Allah ɓe maaki wonde, "Mi toraaki on, mi lanndaaki on njoddi e fii ko mi yottini ka diina kon e mooɗon e ɗii duuɓi ɗoo fow, si wonaa huunde wootere, hiɗangol lan ɓeynguure an nden." Ɗun ɗoo ko aaya Alqur'aana tabituɗo. Ko ɗun waɗi haray en waawataa deƴƴude si tawii wonii masiibo sifa wano ngoo ɗoo rewngo e ɓeynguure Nelaaɗo nden. Giggol meɗen ngol waawataa en joɗɗinde ko maa dillen, yewten, anndinen jamaa on, humpiten ɓe ko honɗun woni hadafu immagol Imaamul Huseyn, ko fii honɗun ɓe immanii, ko kamɓe e hombo woni ko hawri, ko hombo wonnoo Imaamul Huseyn, e ko homɓe kadi wonnoo ɓen waɗuɓe ɗun ɗoo, ɓee waruɓe Imaamul Huseyn e wondiɓɓe maɓɓe ɓen, sahindini ɓe e ndee nokkuure wi'eteende Karbala. Ko ɗun waɗi haray musiɓɓe, en fow e meɗen, wano Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no ɓe maakiri non, "إن لقتل ولدي الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لن تبرد أبدا." Nelaaɗo Allah ɓe maaki wonde no wareede, hino e fii wareede geɗal an on Huseyn, nguleendi wondi e ɓernde julɓe ɓen, ndi tawata ndin nguleendi ɗon, ndi doccataa abadan poomaa. Ko ɗun woni sahindineede Imaamul Huseyni nden. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ɓe anndunooɓe ɗun, ko ɓe yewtunooɓe fii ɗun. Ko ɗun waɗi haray kala mo tawata sintere iimaan no e ɓernde muuɗun, haray si ɗun ɗoo hewtitii ɓernde makko nden softay, o annditay ɗun ɗoo, o anndita fii Imaamul Huseyn, o anndita ɓee ɗoo ko kamɓe e ɓeynguure maɓɓe e sahaabankeeɓe maɓɓe, ko ɓe waɗaa e ndee nokkuure, ɓe haɗaa yarugol ndiyan e hoore hiɓe ɗonɗaa, e hoore naange wulnge, e hoore kadi désert, nokkuure jeerennde ka tawata ndiyan alaa. Hiɓe takko caangol ngol, hiɓe haɗaa yahugol yara ndiyan. Ɓe haɗi ɓe ɗon yarugol ndiyan ɗan haa ɓe ari ɓe yani e hoore maɓɓe. Ko ɗun waɗi haray e ɗee ɗoo balɗe, insha Allah, ñande woo en ƴettay ko yowondiri e ngoo masiibo ɗoo, yewten barkinoroɗen ɗun. Haray hande ko fuɗɗoode woni ko waɗɗen. Haray ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on waddu en e Imaamul Huseyn, wadda en e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi, wonen wurnitooɓe fii Imaamul Huseyn e wonooɓe e laawol Imaamul Huseyn, haa tawoyen Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi e Sayyida Fatimatu Zahra, salamullahi alayha. Haray وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.